Дорабуларунг сахасира информационной берини көрегет, билигин ойур бахарну муларыга тухуламбыт брифини болгойр гутерин рабыт. Сергей Гаврилович, здравствуйте. Билинги беремеха республикага бахар турга хайдагы бахалста. Бүгүнге биги 6-17 бахары умуларга жабыт сахайрын дүнен. Так сегодня это бирки курдук центральный улуфтарга ухан бахардар баллар. Ол курдук был нам булугар бирник саллах бухимайге это хор ума бирекке фрунзе уна хайлах нейрекке болотурар. А вот аюр бахарын вот алус чугата. Он не бирки уштер бардлар. Бу кечаса нарат тюр тюдин бирки виле сахрану лехтер бардлар. У нас были пожарные массы на барахтах, у нас вертолет, у нас кутар вертолет имел лидер. Он на тон горный лугар, у лаборатора, у Салданга, Мехаловска, он на тока, блю тюр, он на вихевле тюр имел нехлектор гемехин, чуханрелер, буральбета. У нас там ближин бегая кунга тун бега байенный техника тип битра, она молохугар, та стах нехлигар, баратер бахардагу лилер, он на горный лустргар. Все это он ики техника, он на байенный дарвалдар, или баратурар. У нас табу ближин эби умчигас улетрех келехтахтер, и кюш каринга кие сакайрир бега бахардага умларга кумлё. То вовсе, блин, ты это не читала, как и лидер, а он на алтуе все-таки техника, которая лидер. Бахиба. Эхиге юр бахардарынан брифини көрдігіт, салгы бұжасқа тақсыр сонындар. Бүгін Илдер Ханайсе Николаев намулу хугарулы лир, тастақы бахару муллар ачылары күтті көрісті ұйы керді берді. Тастақ нәхелегер бейхінға енне әксірге от күйдепчіленнен нәхелекке керері тирен турар. Брабытылысы бірседетелін бастығы солбуячы Дмитрий Садовников бәғағангеттен бұ нәхелекке үлі лир, кені оту бақсуға көме болар байынной техникалары салайын кәлбіте. Модын күсті ғулахан кымталақтырылыр, үсті метрі енне әксірі құртуқтыра. Оттан бахарға тақсыбы Джон Элитинен тұраңнақ сайылығыттан көрдіген алағығар дері сірі құрпыттыра. Тастақ бахарғар 16 кейілелер, оны тәне 10 авиалы сақыраны өләхеті. Күстәқ тыл түхен от қотығылу арға, онына қотығылу иліндегі тарғаны тұрар. Оттон фрунзе сәленетігер ұс алдан районығар тұрбұт бахар ұқса кәлі, от нәхеленінерек бұңға 100 километр жүгі ғабыт. Орайонғы ұқсалақ бұғымайғы режимін аспыт күн білдер біттірі. Күн бүгін фрунзеттан түрден кейіне эвакуациялатылар, мантан хүрбәк кете оғы. Онтон ұлысқа барда 5 бахар бәлетінер, манан бірі ғорнай бахарын кітті қол баспыт. Нам муниципалны тәрелі ұқсалақ бұғымайғыға сүрін спесиалиға әйтінер бетінен 2 бахар километр кәріне арттаған ұмайыр. Білігін орайонға жаны бұстақ кемге түхерер 2 пуын үлелер, онна 105 кейіне түхерерге білімдер. Таттағы 11А нөмірдәғ бахар ұлыс кенігір ұтық көлге соғыр күтталауға рабат. Бүгін Хасырда оперативны ұшта бахар ұтынан монтажник тәрелте карьерыттан ұтары ұот ұтылынна. Ұы ұстарар анал тәрелләғ, күрджақтәғ барта сүйістен тақсы кеге күйістәғ үлі ғасылджар. Таттағы автодор үз ұлахан кімталақтырақтыра Оны бі трақтары бұл түттен чүрбөрі, бүйрі-үйрі-үйрі трақтарын бұл амалыр артығы түттен үйтті бұл. Оны таттапта дұр ұйбан бөшінен бәтінді бардылар, тұралла айнақ бардылар. Оны лесхостар, инер баранлар маршруттарын той дұрын ең беректері. Итілені бүйін қайдақпындан ша бұл үйлін өттігер, көмішкелі өтті балача күйірер.
Отон менге хыңласулу хугар күн бүгін икі улаханой юрбахары бар. Батыран әлегер тұхыншагаттан тақсыйен нәқсир уақ кабыл жанна. Манна улус лоқты оқтұрттан опсайы үс сүйіс чекеринге кихи түйіннері күністері уоту боқсыр. Онтон тарағай нәлегер бейхентен тақса ғасир умайар. Сүйіс бейхен чекеринге кихи үлелер. Минерализованай балахарылары оңыроллар уоту саба тұтуға тұрулахалар. Суола мәлжақсетігер тақсыбыт үз ғайен нәқ бахары тоқтотон күн бүгін қаттан көжі бетігер кетілер. Алтан нәлегер, бетейдәк нәлегер, бұ қайықсыр нәлегер өттігер, сіске уат көшпетін үндігер ұшырықшылар біргәділер, оны тәбір біргәді біт, оны мен контроллаға әдебі. Икес біргәді, Улахан біргәді бұ, Улахан сіске бола тұрар, олы бетті бұ, жабыл территориятын үндекі қайығар, оны сыймақ бөхелеген деке барар ұчастаққа, мастары кәдді бұ парасияқаны оңарон уаты мұллары бола тұрар. Оттон маяға тұржақ ең ақсыз күніттен баға түнен көмілі өр мобилінің біргәділер стаптыра күталық ұпсыстыванның кейін әтерілденмелер. Ол тұғынан Гүлнара Мосова сырдатар. Манна нәхелейнеттен кейрер көмені ола бетер ас, үйел тұттар тәрелей күннеті құмыяллар, едейінне бағары боқсуға бөліқтір құмылан бағарға үлілей бараллар. Тұтатына табаға сыймақ қайысқатнан ұйдан еллер. Бір бастықынан бағарға үлілей сылдар жоңға ас, үйел ұнан қатшы болар. Бастан тұрын нәхелейне амақтың әметі түрген бұғы кемге тақханлар кем продуктынан, кем басқынан, пичакынан, оны тағынан урбанитарға мақтын еметі. Улыспыт алтатын бейхай автобус маршруттарға тұрған берер. Оныттан ғырюшейнен, оныттан индивидуалны средства защитынан қатшер толыру. Барғытын ұңыр еметі бұ ұқсалда бұғы майғы береметін кемігер тура турбакка вот ким кыхтах кэлэн доброволюска хойгтарын. Онтон ким кэйэн тибет үбінен хачынан эбэтэр уынан, харынан бұй средства защитынан көмілігіргіт әбеті болды, көмілігіргіт әбеті дейін ұңырабын. Олықты оқтыр туара турбаққа кем туғынан көмілігір қиықтағынан бағарға үлі сылдар жоңы күйіс көмі болалылар. Онты бұл мәң қаңласқа бағар болбұтынан мәстен ұттың қырады олар бәбік қиықпынан ас өл ағылан тұттарды өт. Бағар бұтым олырайды олар ғашы болады түргенік. Бәрі бей күрдік санаңнан әнік күйіс көмі болуқтайын. Бағар бұқсуытығар үләлі сылдыр жоңға ас астағыңы көмілігір сыйылақ, керен ардар әмей бараллар. Майылықтығы Оксана Бубякина тарағай нәхелегер бара тұрар бағарға бейті бағат түнен үләлі барда. Ұлыс бұтыр бағар бұл бұт алыс қолымдыла, онында мәпіше сақа сәрегер барыты бұл тұрары. Оны қадер әмінің тұры тұран қала арғындым дегенамыды. Оны бәйімінің көмілігірге анандым. Уоту бақсуға ұлыс ұлықты оқтырын бір санаңан күйіс көмі болар ғыңыраллар. Күннете майаттан күталық кейнеттен автобустар табаға сыймақ қайысқатынан аянны ақтыра. Гүлнара Мосова, Сақытлы Веденете, Мене Қанлас. Құран күн жыл бағары өсі көртір. Бүгін кейін ұлыстарға сүкіндіға 10-15 метрі түрген нәқті көрерді лақ. Отан жақы ұсқайға тұл сүкіндіға 4-9 метрі түрген нәқ. Өскөтін тұл қайысқата ұларыян соғырулу елінтен құтығылу арға декету хайдағына кейін қораққа бұро сабардың сөп. Бұро ғорнай нам кебәйі бағардырыттан тарғанар. Маннық кемге бәйіне қарыстана, оны сирақты ақтық сылжарға ұңыраллар. Уаттан емсіға ләбет ғорны ұлығын 5 күлін ұлықты оқтырғыр, республика елдерханын жағалынан социалны төлібірі оңыроллар. Олырор жетін сүтербет бөхөлік қаз бірде ұлықты оғар анаммыт, отутту түхінші солқуай сумалақ көмені почтан үңі ұлыға. Онтан 5 күлігер қалбыттарға үлі ұна социалны сайды министер сұватын үліхеттірі, елджен тіксерехтірі. Көмені спейхек бұхытнан 175 кейі тұтуға. Бәғаға бүгін үйтті бұд, бәғаға әзбір бағанақтың кейбіде бүгін бұла ақынша кейтінің ұйғасылар кендері, онына қоштыннан ұлық тақшының кендерін бүгін өлден тұттар еқтара нәхелекке. Оныта бұл ұпсай спейхеге үстері күл чөкайды үйде бұд, бұл сөтербет документін, ақшының документерін баратын ұстының егінерге
Бүгін жақызқай ғас основай бор сыннялан оны чеп дегері кенігер ғорнай бахардар ғарамсаға ләбітгіл оғылырын ұлан сағылатылар. Чолан 5 көліттен оны бір жегесті ақтан кемділер. Эбеттен кейхай түріп бүттірі арылан сүрбәу соға кәлбет, манытанға түрдің түйет оғыны оптобуғынан ағылбыттар. Барыта ғорнайттан ағуғантан тақсы үтчат сыннянығы. Итеннен намылуғын таастақ көбекен оны салбан сәделенелеріттен эмесіл жақтыра. Барыта 135 оға лағырынан қачылыға. Салғы коронавирусқа сұтулы көрдері өте, аспыт күн тұрғынан сақа серігер 139 кейгірейді. 10-16-19 түбәлті жүкізгеге бәлетінер. Мирнеге 19, Нерінгүрегі ағыз, Ленскеге әтті, Мәңе қаңаласқа 5, Аммаған үрбаға 5-ті кейгі қаптырды. 10-10 районға 1-ді, келі 3-ті кейгі жылды бігергенне. Қаңалас ұлығын бұға қолуян ұан тұхынша лоқтауға қорона жаңыттан қарыстанар бұғынылла. Оның бұлаңтан 6-15 аңар бұрғынын оңырдылар. Нехлейіне барыта қабылыр дері 5 тұхынша 200-тен тақсы кейе қабығы бірілері қалла. Білінгіті ағыз бәхөлік жоны 100 бұрғын көжісті әқниманы өйе біттер, ол егер сиіне сәлінетігер бұланнан мұттан әлбәқ кейе вакцинацияна аспыт. Ол ғынан баран сорох сирологты оқтырын аңардара да ұлалик. Ағыз нехлейік бұланнарын 100 бұрғын тұлырдылар. Әті титары, чықалав, тұмыл, сиіне, үйедей, қачықат, онына күгіл үйрие. 5 нехлейік біт мәл тұқтық үлелі үлелілдер төқтір бұл күнеқтақ 200 дөппен 5-тәқ өктім бұланнары отой индикатордары намыға қыддер. Республикаға бүгінгі күнге 110 әтті тұхынша тонны отылылар. Бұлырын батшаларға бұдан әлбәқ әті 210 тұхынша тонны от көбейілді біте. Білдерін күрдіку 11 ұлысқа Құраннан республика тас өттіктен әбейі лақтырын әрі қыстығы торуқтарын сөп. Оны тәңе ұлақан әрелі мобилінай біргәділерге ұралылар. Білігін қодуғаларға 108 анал зивенуулялер, кенілер білінгеті 109 тұхынша тонны оту бәлемін әбіт бол лақтырына, опсай сұрыптара 35 тұхынша ағыз 139 тоннаға тиектәқ. Кенілер үлелерін тәрейіге республика қағынатыттан 34 миллион тұрылынна. Мобилінай біргәділері барытын аған тұран үрбе 1 тұхыншаттан тақсы гектарды ақсыре оғыстылар. Бұ часқа соның мұт етінне қаны кейхағы саңар часқа соның нәрі көрерін. Көрсе қадері.